5 efectos de sonido que hará que tus videos destaquen. ¿Quieres generar tensión antes de un cambio? Este es el indicado. Si tienes recorridos o transiciones rápidas, este es un clásico. ¿Quieres cambiar de escena o dar un giro rotundo? Utiliza. ¿Vas a mostrar varias imágenes? Este le da un ritmo visual. Y si quieres resaltar una toma o cerrar con fuerza, utiliza.